Fàilte oirbh gu Beul-chainnt. Ach seall sibh, tha mi dìreach air mo ghàrradh le peant dearg. Tha mise a-nis a' dol a losgadh urchair. Ach 's e a' cheist, dè an dath? Tut, nach bi uaine cho math 's a ghabhas. Nach iomadh dòigh anns a bheil sinn a' cur feum air dathan nar cainnt. Mar eisimpleir, dearg. An dearg-amadan. An dearg-chaoch. Agus 's e sin a bhios ormsa dh'aithghearr mura sguir an dearg-amaideas seo. 'S fheàrr a bhith a dhìth a' chinn na bhith a dhìth an asainn. Ach dearg no buidhe no eile, ged a bhiodh gach dath sa mhòr-rois ann, chan fhaighinn iad sin a-mhàin do dhaoine an-diugh. Sandra, tha dath gu math, gu math cudromach nuair a thig e gu aodach, nach eil? Tha, tha mi a' smaoineachadh, tha e a' cur atharrachadh cho mòr air mar a tha sinn a' faireachdainn a rèir dè an dath a chuireas sinn oirnn 's dòcha sa mhadainn, air neo ma tha sinn a' dol a dh'àite sònraichte, ma tha sinn airson a bhith a' coimhead àlainn, feumaidh e a bhith tlachdmhor agus gum bi an dath àlainn air a tha faisg air an aodann agad, an dath a tha faisg air an aodann agad, tha mi a' smaoineachadh, sin an rud as cudromaiche a th' ann mu dheidhinn dath. Dearg, an dath dearg. Uill, tha dà fhacal againn anns a' Ghàidhlig, saoilidh mise, a tha sinn a' cleachdadh airson dathan a tha gu math coltach ri chèile, 's e sin dearg agus ruadh. Ach bidh sinn gan cleachdadh ann an àiteachan sònraichte, mar eisimpleir, cha chanadh sinn gu bràth dath fala no dath fuil, gur ann ruadh a bhios ann, dearg. Agus air an làimh eile, chanadh tu falt ruadh, cha chanadh tu falt dearg. Agus bidh sinn cuideachd a' cleachdadh am facal dearg nuair a tha sinn ag iarraidh cuideam a chur air rud no a dhèanamh nas nochde, mar eisimpleir tha amadan ann agus tha dearg-amadan. Tha mèirleach agus dearg-mhèirleach. Crannlus. Uill, 's e duilleagan a' chrannlais a dh'ionnsaich mise airson an dath a tha sin a dhèanamh. Agus chan ann dearg a th' air idir, 's ann a tha dath snog pinc air an sin. Agus ged a chòrdaich mi rudeigin eile ris, chùm mi rudeigin eile riutha, dh'fhan e pinc. Mar sin chùm mi dha. Mar a bhios mise ag obair, 's dòcha ma bhios mi a' lorg dath sònraichte, cuiridh mi 's dòcha sìoda le dath làidir fodha. Fhuair mi adhar a dhèanamh an aon ghnothach, agus fhuair mi aodach dhen t-seòrsa sin. Leis an dath a dh'fhàs e, chuir mi an gorm mar sin, 's bha am feur a' coimhead mar muir. Agus bha sin a' ciallachadh cuideachd gun robh an uaine gu lèir, bha bho mhullach a' chinn gun an fheadhainn uaine agus bha e inntinneach. Tha an dath uaine air a chleachdadh gu math cumanta anns a' Ghàidhlig, saoilidh mise, ach air an làimh eile, tha e iongantach agus annasach mar a bhios sinn a' cleachdadh dath air feur, bidh sinn ag ràdh, chan ainneamh a chanas sinn gur ann uaine a tha e, 's e feur gorm. Ach a-rithist, am facal gorm, nuair a chleachdas tu e can airson aodach, tha e a' ciallachadh dath gu math eadar-dhealaichte, 's ann a tha e a' ciallachadh dath a tha liath, no cleachdaidh tu uaireannan liath-ghorm. 'S tha seo nas fhaisge air dath na mara no dath an fheur, dath na h-iarmailt. Bàrr a' Churrain, gheibh sibh dath uaine, ach ma tha sibh airson dathan eadar-dhealaichte fhaotainn, nam bruicheadh sibh e ann am poit anns a bheil copar, gheibh sibh dath eile. Sandra, cha toil leam buidhe cus. A bheil buidhe ann a thigeadh riumsa? Tha, uill, can an-dràsta, tha buidhe am broinn taigh uabhasach fhèin, 's caomh le daoine. Ach nan aodach, chan eil iad, cha chòrd e riutha idir. Tha mi a' smaoineachadh 's e dathan mar uaine agus dearg agus pinc agus gorman dhen a h-uile seòrsa, a tha sìos an fheadhainn chumanta, 's e a chreiceas barrachd. Dath buidhe, tha e a' ciallachadh toileachas agus canaidh sinn mar sin nach buidhe dhut agus bidh sinn a' bruidhinn air Latha Buidhe Bealltainn. Agus cleachdaidh sinn cuideachd e uaireannan airson dath falt, canaidh sinn falt buidhe bàn no falt buidhe. Tha iomadh seòrsa dath sna h-ainmean àiteachan. Dubh, donn, geal, bàn, agus gheibh sinn Beinn Dhubh, Beinn Bhàn, Beinn Gheal, Loch Dubh, Tha iad uabhasach cumanta. Agus dearg agus ruadh. Ruadh gu h-àraidh, Gleann Ruaidh, Glen Roy, agus leis a sin tha na dathan de gach seòrsa, tha mòran sa h-uile h-àite. Cheart cho tric tha dathan de gach seòrsa ann, dathan eile, dathan mar fionn, fionnlach ann an Gàidhealach, àite a bha gu math fosgailte agus brèagha, odhar, coire odhair, gheibh sinn iomadach coire odhair às gach àite dhen a' Ghàidhealtachd, agus glas agus liath, tha iadsan ann cuideachd. Gu h-àraidh aig muir agus fon an tìr, fon a' chladach, sgeir ghlas, sgeir liath, tha iadsan, tha mòran sa h-uile h-àite far am bheil farsaingeachd de chladach ann. Tha buidhe ri fhaicinn cuideachd, gu h-àraidh ann an àiteachan far an robh connasg a' fàs, agus leis a sin bha an talamh buidhe ri fhaicinn. Agus leis a sin tha bog buidhe againn anns an Eilean Dubh, their iad an Dùghris bog buidhe, ach bog buidhe a th' ann anns a' Ghàidhlig. Cò leis a bhritheamh, ma tha thu airson do bheatha a bhith buan, le tìd eadar an tè ruadh agus a' chreag? Tha fhathast air fhàgail orrasan air a bheil falt ruadh gu bheil iad rudeigin crosta nan nàdar. Bhiodh sin mar a bhios anns an latha an-diugh. Dh'fhaodadh an tè ruadh a dhol na tè dhubh. Chan urrainn dhuinn a bhith cinnteach dè an dath air gruag duine eile, bho ròineag gu stiubhag, bho logaidh gu ciabhag. Ròineag, 's e sin aon ghasan fuilt. Is sin a-rithist. Falt stireach. Tha e doirbh rud sam bith a dhèanamh le falt stireach. Tha e doirbh dìreach comain a chumail air, chan eil e a' coimhead snog uair sam bith, falt stireach. Falt bacallach, 's e falt fada a bhiodh air boireannach, a' dol sìos gu gualainn, gu math dìreach. Bacallach. Falt uallach, sin trom agus fìochanan, na fìochanan, na air a chur air dòigh snasail mar sin. Falt uallach, trom. Dosan, 's e falt a bhiodh a-nuas, balaich òga mar as trice, a-nuas gu os cionn na sùilean car. Dosan. Cha tèid bòidhchead nas doimhne nan craiceann. Ach biodh sin mar a bhios, tha coltas craiceann duine ag innse tòrr mur deidhinn. Neulach. Tha an aon rud, nach e, a' coimhead neulach. 'S e dath a tha sin, dath san aodann. Duine a bhiodh tinn na do leabaidh na duine a tha meadhanach. Tha an aodann aige a' coimhead uaine, well, uaine, glas, geal. Lacan, sin agad nuair a bhiodh droch dhath air aodann duine, duine lacanach a bhiodh bàn, duine nach robh gu math, no air an robh tinneas, bhiodh an craiceann aige glè thric, lacan, sin agad glas no bàn-ghlas, lacan. Aghaidh fhriùiteach. Gruaidh an deargas an-còmhnaidh a' coimhead fallain math, ged a dh'fhaodadh e a bhith nach eil thu cho fallain 's a tha thu a' coimhead. Aghaidh fhriùiteach. Dreachair. Sin agad duine a bhiodh dath fallain, a chanadh mi, dreachair no dreachmhor. Duine a bha caran dearg anns an aghaidh, no chanadh mi gun robh e dreachair. Cha chreid an òige gun tig an aois. Seadh, mura leig thu le inneal dhen t-seòrsa seo buaidh na h-aois a shealltainn dhut. Gu dearbh, chan eil e còir. Prestaich anns an aodann, seann duine. Chì thu gu bheil tòrr lurcan anns an aodann aca, an craiceann aca a' fàs bog 's tha làn lurcan. Sin preaslaich. Tha an aodann aige, tha preaslaich anns an aodann aig a' chailleach a tha sin. An aois mhosach gun dreach. 'S e sin a chanadh cailleachan mun deidhinn fhèin. mar as trice. Nuair a bha iad a' smaoineachadh gun robh am bòidhchead seachad agus nach robh dreach idir annta tuilleadh, an aois mhosach gun dreach. Ò, cha tig an aois leatha fhèin. Daoine a' fàs sean. Lurgan a' tighinn air an aodann, a' sìotaig nan glùinean, cha bhi cuimhne aca dè bha iad ag iarraidh a' dol a-mach. Ò, cha tig an aois leatha fhèin. Is mise amaideach na h-aois na amaideach na h-òige. Tha e cho math dhomh fhìn sin aideachadh mus can cuideigin eile. Chante mu aois coin gun robh e 3 bliadhna na chuilean, 3 bliadhna na neart, agus 3 bliadhna a' dol air ais. Co-dhiù, nam bithinn fhìn a' dol a thaghadh cù, 's e a' chomhairle aig Fionn a leanainn. Sùil mar àirneag, cluas mar dhuilleag, uchd mar ghearran, speur mar chorran, 's an t-alt-lùigh fada bhon cheann. Agus is math do chù nan gobhar, nach robh cù nan caorach ann. A-nis, dè na h-abairtean a thuigeas coin nuair a tha sibh gan trèanadh? Uill, na coin agamsa agus o chionn iomadach bliadhna, 's e Beurla a tha iad a' bruidhinn anns a' cheann sin an dùthaich. Chan eil fhios agam carson, ach 's e Beurla a th' aca agus feadhainn mar a bha mi ag obair air. Ach tha abairtean ann anns a' Ghàidhlig. Tha, bha tòrr na bodaich, tha mi cinnteach gu bheil cùm a-mach, agus dè, 's aig mo chois, 's thalla air ais, air a bheil ag iarraidh caoraich, tuilleadh chaoraich a chruinneachadh. Fan a-mach fo, bhiodh sin, tha na do sheasamh agus tha na caoraich mu do choinneamh, tha thu airson an cù a chur air falbh gu do làimh cheàrr, agus canaidh tu ris a' chù fan a-mach fo. Tha cànan eile a thuigeas iad cuideachd, feadaireachd. Tha feadaireachd, tha. Feadhainn eadar-dhealaichte aig a h-uile cinneadh. 'S e an aon dòigh air am mìnich mi sin, gun do bruidhinn cànan eadar-dhealaichte dhan a h-uile cù. Thalla dhan làimh cheàrr, làimh cheart, stad, is cùm ort a' coiseachd. 'S tha feadhainn eadar-dhealaichte aig a h-uile cù. Trobhad a-steach fo, tha sin a-rithist, tha na caoraich, tha e a' tighinn leis na caoraich thugad, agus ma tha gu bheil tè a' bristeadh gu làimh cheàrr dhith, b' e an làimh cheàrr a tha duine ag obrachadh a' choin, agus iarraidh air a' chù trobhad a-steach fo. Nuair a dh'ionnsaich sibh na feadhainn, an robh e duilich dhuibh? Chan eil e duilich sam bith dhòmhsa, tha seann rann ann, Eilidh Bhig, Eilidh Bhig, trobhad dhachaigh, trobhad dhachaigh, ged a bhiodh, ged a bhiodh. Rinn mise feadhainn air sin. Tha a h-uile duine 's a dòigh eadar-dhealaichte air a dhèanamh, ach sin feadhainn na feadhainn agamsa, agus 's e Nad chois air adhart. Làimh cheàrr, làimh cheart. Trobhad leotha, nuair a gheibh an cù air an cùlaibh, tha cuid de choin ann agus seach gàird, is math, coin na sòige, a ruigeas iad agus tha iad buailteach air stad aca, dìreach tha iad toilichte gu leòr gun do ràinig iad iad, agus dh'iarradh tu orra nuair a bha thu airson gun tigeadh e leotha, chanadh tu ris a' chù trobhad leotha. Dè tha dèanamh deagh chù caorach? Tha e doirbh a' cheist a fhreagairt, dè tha dèanamh duine math. Tha tòrr rudan ann, feumaidh nàdar math a bhith aige, feumaidh e math am measg dhaoine, feumaidh e bhith math air èisteachd, feumaidh e ùidh aige a bhith ann ag obair. Tha cuid de choin na eagalach aig caoraich, tha cuid a bheir grèim às caoraich, a bheir beum às caoraich. Feumaidh e, tha tòrr rudan ann, aig an robh doirbh mheudachadh ann am faclan a dhà. Ciamar a dh'aithnicheas sibh deagh chù? Feumaidh cruth a bhith, feumaidh an ceann aige a bhith ìseal seach an ceathramh deiridh, feumaidh an t-earball a bhith sgiobalta a-staigh. 'S ann an sùil a' choin a tha neart, chan ann a' bhodhaig na, feumaidh an t-sùil seo a bhith aige. 'S e sin a' chaorach dhut, mura h-eil cù cuilean gu caora, mura h-eil sùil air a' chuilean nach saoil i càil dheth, tha fhios agad gur cù lag a th' ann. Ma thèid i a-staigh ri chinn cuilein, 's a thòisich i a' dol air ais an comharra deiridh, 's gun e, ho, tha rud dragh ann mar seo. Faighnich an uair sin, faighnich thu fhèin an uair sin gu bheil neart ann an sùil a' choin. Seann fhacal a bha mu dheidhinn, airson ge b' e nach cuireadh do dhragh air fhèin, na dh'ionnsaicheadh an cù ceart. Agus bha iad ag ràdh gu bheil e leagail a bh' aigesan air a' chù, fan air falbh a-mach gu h-àrd is teàrnaich fad an toilich thu. Sin agad leagail a dh'ìob air leisg. Nise, an cuala sibh riamh mu mhìos crochadh nan con? Àm cruaidh dhen a' bhliadhna a bha sin. nuair nach biodh mòran bìdh ann. Agus anns a' Mhàrt agus anns a' Ghiblean, nuair a bha biadh bheathaichean gann, chluinnte daoine a' bruidhinn air liathrùisgean an earraich. Agus 's iomadh àm eile dhen a' bhliadhna, bha air a chomharrachadh le dath. Samhradh breac stiabhlach, tha sin a' ciallachadh greis dhan a' ghrèin agus greis dhan an uisge. An t-uisge airson fàs a thoirt air a bhàrr, agus a' ghrian airson a chuideachadh le blàths. Agus thathar ag iarraidh leithid sin, an aimsir a bhith ann tron t-samhradh, airson gum bi rud a chaidh a chur às an talamh 's a tha a' fàs às an talamh, gun tig e gu ìre airson a chruinneachadh as t-fhoghar. Samhradh breac stiabhlach. A' mheas-bhuidhe, sin agad an t-siùcar. 'S e an dòigh a tha iad a' cainnt a' mheas-bhuidhe ris, gu h-àraid ris na machraichean. Bha iad cho coimhead cho eireachdail le flùraichean. No dìtheanan, ma dh'fhaodte gun e a chanas feadhainn riutha. Bha iad às a h-uile seòrsa dath. Bha iad a' coimhead cho eireachdail 's cho brèagha 's gun cainnte a' mheas-bhuidhe riutha. Ris a' mheas a bha sin, sin agad an t-siùcar. Foghar geal grianach. 'S e sin an seòrsa aimsir a thathar an dòchas a bhios ann as t-fhoghar aig àm cruinneachadh a' choirce, an eòrna, a' bhuntàta agus an fheòir. Agus gum feumar air a thiormachadh agus air a chur ri chèile air dòigh 's gum bi e tèarainte tron a' bhliadhna airson biadh dhaoine agus bheathaichean. 'S e sin foghar geal grianach. Latha Buidhe Bealltainn. Uill, sin agad toiseach an t-samhraidh. Tha a h-uile sìon, gun a h-uile ag obrachadh a-mach a h-uile bliadhna. Tha Latha Buidhe Bealltainn, sin an latha a chumas sinn, 's tha e a' cur an t-sneachda cuideachd, ged a tha am facal ann, Latha Buidhe Bealltainn. Sin mar a tha, uill, 's e toiseach an t-samhraidh a th' ann, agus bidh e a' coimhead sìde nas fheàrr. Latha Buidhe Bealltainn. Bha galar am measg chaoraich ris an canaist an galar buidhe. Mar bu trice 's ann air caoraich bhàna, no co-dhiù feadhainn a bha soilleir às an aghaidh a bhiodh e, agus 's e na yellows a chanadh a' mhòr-chuid de na tuathanaich mhòra air tìr-mòr ris. Bha na caoraich a' togail a' ghalair a bha seo fo shìthean buidhe, bliathan, a chithear ann am boglaichean 's ann am breabhlaichean air a' mhòintich. Bha daoine riamh dhen a' bheachd nach b' urrainn do bheathach dhen t-seòrsa fulang gathan na grèine, agus mar sin dh'fheumadh rudeigin de dhìon a chur air an aghaidh aca nam biodh iad gu bhith a-muigh ann an tìde shoilleir. Agus creid e no fàg e, 's e rud a bha iad a' toirt dhaibh no cur orra, lìochdach de black lead, sin an stuth a bhiodh aca airson glanadh uachdar nan stòbhaichean uaireigin. Cò shaoileadh gun robh na caoraich a' cleachdadh sunscreen fada romhainn fhìn? Sin càil nach tug caoraich gliocas an t-seanfhacail. 'S iomadh rud buidhe nach òr, 's iomadh rud òr bu chòir a sheachnadh. 'S cò nach iarradh bliadhna an t-sneachda bhuidhe a sheachnadh, nuair a tha sneachda a' laighe cho fada gu bheil e a' tionndadh bho bhith geal gu bhith buidhe. Cur is càg, sin agad sneachda a' tuiteam 's gaoth còmhla ris, agus a' dèanamh cuidheachan den sneachd, tha sin cunnartach airson caoraich, sin agad cur is càg. Cabhadh, sin nuair a bhiodh cur an t-sneachda agus bhiodh a' ghaoth làidir, bhiodh i na gèile, agus bhiodh an sneachda dìreach a' tighinn tarsainn. Sin agad nuair a chanamaid, tha i na cabhadh. Clòineagan, nuair a bhiodh an sneachd a' tighinn, bhiodh clòineagan beaga a' tighinn an toiseach, agus na clòineagan mòra às dèidh sin. Agus chuireadh iad meall sneachda air an talamh, na clòineagan mòr. Clòineagan. Cian, sin nuair a bhiodh an sneachda a' tuiteam aotrom, an sneachda tioram aotrom, agus dh'fhàsadh a' ghaoth làidir, bhiodh an sneachda an uair sin a' dol na chian ri taobh an rathaid. Sin agad cian. Cho geal ri sneachda na h-aon oidhche, uill, sneachda na h-aon oidhche, chan fhaigh thu sneachda nas gile na e, chan fhaigh thu rud sam bith nas gile na sneachda na h-aon oidhche. Ma tha sneachda na laighe barrachd air aon oidhche, tha an dath aige ag atharrachadh beagan. 'S e a' fàs, uill, fàs salach beagan. Dè as trice a tha daoine ag ràdh nuair a tha an geamhradh fuar ann? Tha mi air mo reothadh, tha mi air mo ragadh, tha mi air mo lathadh. Tha mo làmhan anns an eathal, a' ciallachadh nach eil faireachdainn annta leis an fhuachd. Ach cha do dh'fhuiling fuachd nach d' fhuair teas, agus 's e teas a tha a dhìth ormsa an-dràsta. Blàths agus seasmhachd fo chabar an taighe. Fon lobhtaidh, fo na sparran. Seo againn an doras, tha fear anns a h-uile taigh, ach tha tòrr a bharrachd aca eile ann, nach eil? Ò, tha, gu dearbh. Tha seo am prìomh dhoras a' tighinn a-staigh dhan an togalach a seo. Agus dìreach aig bonn an dorais tha, mar a chanas iad, starsaich. Starsaich. Seadh, 's tha thu a' tighinn thairis air starsaich nuair a tha thu a' tighinn a-staigh dhan togalach. Eadar taobh a-muigh agus taobh a-staigh an doras. Agus a-nis far a bheil sinn an seo, seo sinn anns an trannsaidh. Seo an trannsa agus 's e seòrsa de rùm beag a th' ann far a bheil rùm eile a' tighinn dheth. Agus 's ann, tha mi a' smaoineachadh sa chiad àite, tha e a' toirt fasgadh dhan togalach a-staigh agus dha na rùmannan a tha sin. 'S iomadh uinneag a th' anns a' chaisteal a tha seo, oir 's e togalach mòr a th' ann. A bheil faclan ann co-cheangailte ri uinneag idir? Tha, tha, uill, an uinneag fhèin 's am frame timcheall air an uinneag, agus an uair sin làsan, chanas iad ris, a' ghlainne fhèin anns an uinneag. Làsan. Làsan. Deagh fhacal a tha sin. 'S e, deagh fhacal math Uibhisteach. An do bhris sibh fhèin làsan nuair a bha sibh òg? Bhris gu leòr dhiubh. Tha mi cinnteach, tha mi cinnteach. A bheil faclan eile ann idir? Uill, canaidh iad sòla ris a' phìos seo dhan uinneag, aon taobh a-muigh agus aon taobh a-staigh. Ceart, sòla. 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 Taobh a-staigh 's taobh a-muigh. Taobh a-staigh 's taobh a-muigh, seadh. Is a Dhòmhnaill, seo sinn aig doras am broinn a' chaisteil, 's abair gu bheil e staideil. Tha, gu dearbh, seo agad mar a chanas iad ùrsainn an dorais. Ùrsainn an dorais. Agus seo an ùrsainn eile, agus ùrsainnean a chanas iad ris an dà thaobh. Agus os cionn sin, a' cumail suas a' bhalla os a chionn, an àrd-doras. Agus mura b' e àrd-doras ann, thigeadh a h-uile càil a th' ann a-nuas. Thuiteadh e às a chèile. Sure. Mullach an taigh gu math cudromach, agus tha mullach-sa gu math, gu math spaideil, tha e eireachdail. Nach eil? Tha, gu dearbh. Agus cumail suas pìos a tha sinn a' faicinn an seo, sin na seilearan. Na seilearan a' falbh aon taobh dhen a' bhalla gun a' bhalla eile. 'S os cionn sin, cumail suas an sglèat agus am mullach air an taigh, tha na ceanglaichean. Agus eadar na ceanglaichean, tha na sparran. Ach 's e an t-àite-teine cridhe an taighe, agus 's iomadh uair a thìde chuir mi fhìn seachad gam gharadh fhèin leis an stòbh. A bheil càil idir ann a bharrachd air gaol a bhlàthaicheas cridhe coltach ri fàileadh ro chùbhraidh aran teth? Smaoinich air an toileachadh a thig an cois rud cho sìmplidh ri bonnach-boise. Chan eil e a' dol faisg air clàr-fuine. Chan eil càil air ach dathadh agus dà-thionndadh nad bhois, mar seo. Agus sin e. Bonnach eile air nach robh mòran fuine, am bonnach iomanach, ach cha b' e a h-uile duine a gheibheadh blasad dheth. Uill, nuair a bhiodh lorg aig a' chloinn ann am baile gun robh bò a' dol a bhreith, as t-samhradh, nuair a bhiodh an crodh a-muigh dhuinn san latha, bhiodh còmhstri eatarra ach cò a' chiad duine a gheibheadh an laogh air a bhreith. Agus an duine a bhiodh ann, Ruitheadh e dhachaigh chun an fheadhainn leis an robh a' bhò 's an lao, agus dh'èigheadh e a-steach an doras. Tha a' bhò agaibh air breith. 'S e mise a' chiad duine a chunnaic an lao, agus chanadh bean an taighe ris, "Ò, uill, trobhad a-steach, tha thu airidh air a' bhana chuimneach." Dè a' chiad rud a tha dol ann a-rithist? Min-fhlùr. Ok, chiad rud. Seo againn seo. Dè na chuireas mi ann dheth? Trì cadaig. An e cadag a tha sin agam? Làn cròig. Trì dhiubh. Trì dhiubh. Deagh chadag. Seadh. Agus an ath rud a tha dol leis an fhlùr? Làn spàine de shiùcar. Ok, math. Siùcar againn an seo. Às dèidh an t-siùcair, dè an ath rud a tha dol ann? Na gràiseagan. Gràiseagan? Seadh. Cha chuala mi riamh am facal sin. Uill, 's e currants a chanas iad ann am Beurla. Mar sin? Seadh. Ok, dèan sin a' chùis. Cuiridh mi rud beag a bharrachd ann. Dèan. Ceart, sin an siùcar agus na gràiseagan ann. Feumaidh sinn salann a chur ann cuideachd. Craiteachan salainn. Craiteachan. Dè tha na craiteachan? No thogas trì mu dheireadh. Craiteachan. 'S e, sin na craiteachan, 's e. Is a' mheadhan mar sin. Seadh, tha thu a' dèanamh glè mhath. Steallag bheag an toiseach. Nì sin a' chùis an-dràsta, gum faic sibh, feumaidh sibh tuilleadh. Ceart ma-thà. Choinnich e gu ìre obrachadh. Ò, tha e fàs nas bige a-nis. Cadag eile. 'S e. De fhlùr. 'S e. Seo an taois againn. Agus bidh mi dìreach a' dèanamh cearcall, an e cearcall? Cearcall agus le mo làmhan mar sin. 'S e, 's e. Sin? Agus an uair sin tha e uinne a-mach. Sin fuine. 'S e. Na tha mi a' dèanamh le mo làimh an-dràsta. 'S e, 's e. Cha b' e ithe gun a fritheadh. Uill, siud am bonnach boisean agamsa deiseil. Tha e coimhead math. Chan iarrainn am bainne leis mar a theirear. Ach iarraidh silidh. Buidhe, uaine, dearg. Cho dearg ris an t-iris. Chun an ath thuras. Mar sin leibh.